Let's go, boys! Hello guys, welcome back to my channel, and today we are on a picnic spot. We, the hostel members, are going a picnic today, so let's see how we are enjoying the picnic. Now tap ding de. Pek tu. Tau pek sw ni khou rui na, pek tilian ni khou rui na hei dui jars phum tu ni a. Kabal tha ni. Kading he. Lum nam ki esi. Tizin nu ne ta ha. Hei de. Tu ho. Akai hostel tuang body builder de ya. Wow, lam tuang di tu, gari am nang dui ru khou tat ding e mei mo. Dui ru khou tat ding e. Sang na run me. Kan nu de. Bakhau ka he. Ben. Dau tro bai bam. Ti dap thi a kha. Phung suak dik lou na sa ni. Rasi bam e tuang thiak sw re. It's my turn to cross the river. Thuk tu thuk ma ding e. Dui tau na rui nungai ni. Why literally Karan versus Hey! Hey! What is that? Electric car sa. Electric car na microphone is off, you know. Why electric car sa? What a shit, man. What a shit, man. Why you joking me when I'm serious, man? Are, man. Bro, hey, what, bro? Come on, you. What a shit, man. What making, man? This party? What? Nai lang lang, pithiu lu khana dau lu ni. Dau lu. Dau. Nam dap tha. Nam dap tha. Ha. Tabui gan tu ni bo. Nap na. Kali. Masang nap na khang. Ami zan na, tabui gan tu ni bo. Sui mai. Aniu a ho. Raizan na la pa ram ho raizan. Music. What? Hey, Christopher. Then, oh. I am under the water, please help me. Here too much raining. I baptize you in the name of the Holy Spirit. Christopher. What special you wanna have? What special one you wanna have? What do you mean? I want the curry. I don't know. What? Water. Water. Then it's available here. What curry you want to eat? Water. I want to eat. Yeah. Give us your choice. Never fall in love. Oh, someone is heartbroken, no. Hey, someone is heartbroken, no. Khau duan ngam the, khau duan ngam the. What the pa de be le ni. Yes, Papa, eating sugar, no, Papa. Feeling like Yen. Mata ho. Ane, lu sung si, lu salom ne. Hai, music. Na, sila, sila, sila. Music lau na, na, ni ba. Lu hi la hi tu sa, lu hi la hi. Lu li la hi. Hai, title of the song is Titanic making party also. Titanic, Titanic. Laluan tui ta kasiam bam ko. Tui chau. Tui chau. Ha. Tos. Oi, kasuai lou pau. Tos, tos. So, show us your talent. See my cannonball. Okay. Show me. Whoa! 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 No! Kapero, kapero, kapero. Kapero. Wow! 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 Tugai de. Che nap hau lu nai. Tugai dai than nu. Tugai dai. Tugai ni pai na. Tu diu, tu diu. Nu the. Tugai dui, tugai dai. Tugai gai ding the, karau sin ni the. Che, kang ni nap hau lu nu si. Nap hau gai lang hina. Patai pung ni kai na hau kuma. Ya, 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 ya. Ya do. Tim pasi yau di. Tu ai lu bi za se ya. Karau de ni ale. Ya, ai kang nu. Nap padik wan di ho. Hap liang kathum padai pung wan ni ya. Picnic thang ko nap hap liang padai pung de nu ma ding cho. Hap da diu na. Lu sim ma ding cho tau tho. Hai ko si da. Chi mi thang de tu bui da hu. Nai. Sai dum picnic nungai de. Nungai the, nungai the tana. Dui, dui khou si tu tai, tau mi he, tu tu. Oi, dui, kai nu we. Aya, khwanu intro kisa lam khou si tu tu. Oi, oi, disturb na hoi. Hai cha de, zang ma. Apau ta tu tu tiu. Stealing food. What is this, bro? This guy, running away. Stealing curry. Nai, taban talong tha. Din. Nandi Din. Sai dam picnic ke nungai da, bhai? Juan, juan kai. Ha, sai dam picnic nungai da. Sarin baram nungai. Nungai ha di ya. Kaling da. Jo kap de. Nungai di. Nungai di. Romeo, save me. Ya, ya, ya. Romeo, save me. Romeo, save me. Nungai da ba? Nungai the. Nungai tha. Nang zuan tang the na. Nang zuan tang the na. Akai ram mi du. Ai. Sia tu luai bam di hei masai mo. Ya. Tu se lang ho. Alam si tu tu nam mang kha. Han tu bam kure zeng tung nai, nanu tu tum ni cho. Ham lam suk sanai mi na si. Handkerchief ram lau tu Harry Potter dong khou wish kai bam na kazi hap ning du. Mei tuang tei tu suai tu. Gai kam da kham mei lat sa la kham za. I love you. I love you. Loi tha. Kale. Nga khuni tha. Mang pha. My friends and I, we like to wake up in slow motion, think about the things we never do. We'll talk about the ocean whenever you